Aijja 18 tarík januwari 2017 buidbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Giyóide hailla raitta Mongdur uttore Nári bilore militari giriyare binna farar bútore goliyare tinzon Ruáinggare dóri maradóra gorí thiañ gunári loiye. Busidongor ottu Thambazaror elakat asé de Ruáingga ókkolore ehóno dóriyare noiya kosúri sára MRTV ttu kosúri asé buli hoói dhahái dhaháiyare ziyólot foóñsai der ar maradóra ehóno gorát asé. Mongdur uttore Bolibazaror Diyoltoril elaka Londonor sára hoóde fara híyanottú sairjon Ruáinggare dóriyare kosúri sára sáik gorér gaib goríyare. Busidongor elakar mazé Lawakaye Ruáingga ókkolore ehón sáik gorí fothú der buli hoóiyare forom fil ap gorá far honó torika sára. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Giyóide raitta Mongdur uttore Nári bilore 50 zon foijjonto militari wáin goríyare binna abbar farar bútore goliyare tinzon Ruáingga dóijje. Farar Ruáingga ókkol beggúlonore házoinna ófan honíkka lorasora goittó nóde, yá baade tinzon ziínore dóijje híinottú maradóra goríyare házoinna ekzonottú zibá Nári bilor asé íbattú thiañ nólo, yá baade ekzon háñt baáre zibá Ruáingga asé íbattú 10 lák thiañ gunári loiye. Yá baade Kiyari Ferangor zibá asé íbattú 5 lák thiañ loiyaré taráre házoinna maradóra goríyaré eri diyé. Busidongor oror saidottú Thambazaror elakar mazé giyóide 5 tarík lóti ehón foijjonto Ruáingga ókkolore militari góli góli zulum gorí dóriyare honó kosúri sára MRTV mazé kosúri asé buli hoóiyare daháiyare sóbut gorí héndila goríyare ziyólot foóñsai der, yá baade maradóra gorí thiañ foicá lor ar ehón foijjonto becá-becí zulum gorér. Giyóide hailla foóila córuttú Kinizi hoóde fara híyanottú duizonore ammú baindé, ekzonor nam Yahya, bafor nam Abdul Jalil, ar ekzonor nam Moulovi Jamal, bafor nam Muhammod Husin. Itaráre ehón ammú baindíyare ziyól foóñsai diyé. Yá baade ar duizon Fatiya hoóde híyanor hítarare ehón theramor mazé raikké, tarár halot ehón foijjonto becá-becí zulum gorédde yían zana giyé. Ekzonor nam Sodul Amin, ar ekzonor nam Idiris. Yá baade Kiyambo hoóde fara híyanottú yó háñtzon Ruáingga dóijjil, héttu fañszonore házoinna eri di félaiyé, yá baade duizonoré ódode nigiyé goi. Moulovi Anwar adde Ahmod Kobir, ítara beggúlonore ehón ammú baindíbar mazé ziín thaná cúkur mamlar mazé pawon goijjíl héen hoiyaré héndila ammú baindér ziyán honókkan kosúri sára ettottor ilzam ókkol di endila Ruáingga ókkolore ziyól foóñsai der, yá baade zulum ehón foijjonto jari asé. Mongdur uttore Bolibazaror elaka Diyoltoli ziyánore Londongor sára hoó híyanor mazé aijja 3 din foijjonto óiye dé militari goliyare farar mazé domcér. Giyóide hailla 17 tarikor din arekbar farar mazé goliyare sairjon Ruáinggare honó kosúri sára dóriyare gaib gorí félaiyé. Ek nomboror mazé Moloi Fozu, bafor nam Mastor Ahmod Husin. Junaid, bafor nam Khurshid, yá baade Enayetullah, bafor nam Aktar Husin, yá baade Sodul Amin. Ehón foijjonto ítarar halot hondila de yían hoói no fare. Tamam farar Ruáingga ókkol ehón becá-becí perecanor mazé asé. Militari góille lótiyare farar bútore góli becá-becí zulum goijjé Ruáingga ókkolore. Héndila hár fara ókkolor mazé arekbar ódode góli góli Ruáingga ókkolore dóri dóri gaib gorí féler, ziyánolla tamam duniyat asé de Ruáingga ókkolore zanaiyé. Aijja bout din foijjonto óiye dé Busidongor elakar mazé Ruáingga ókkolore ulot-fulot gorí kaád diya cúru goijjé dé éçe bútore. Yar agottú NVC kaád hoilé ziínoré Ruáinggaye siní fari baade inkar goijjé dé yíanolla ehón arekbar smart kaád buli hoiyaré endila kaád ókkol diya cúru goijjé, zeçé forom fil ap gorédde éçe honókkan héndila sóbut sára hotá ókkol ziínoré fusár gorá noforé héndila cis ókkol ehón fusár gorér. Ar ziínoré fusár gorá forér héndila cis honókkan fusár nogorér. Iín hodún Ruáingga ókkolóre zulúm goríyaré, dhoóñr dhoóñr plan goríyaré, héndilla tará banaiyé dé torika ókkolór bútore gólaiyaré, héndilla Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla rasta banar boliyaré, híyan baade ar honó kessú noó dé híyan Ruáinggar murobbi ókkolé buijjé dé hítara bilkúl ehónor woktór mazé mojbur banaiyé, moror mazé zulúm gorí Ruáingga ókkolóre niyác faitó noder, héndilla hálot ókkol foida gorér, ziyánolla itará mojburor zoriya añára ziyán goittó sai, yían ehón gorí faijjúm, hén hoói hítara E zalimi torika ínottu basibálla hár ekzon Ruáingga ókkolóttu bicí húñcor sáte ham gorá foribó bóliyaré Ruáinggar murobbi ókkolé zanar. Yá baade góror mazé hotá ki hoóde héen hoiyaré sóal gorér ziyán fórmor mazé leká asé, ziyánor mazé añára foida óiye lóti Ruáingga lenguec, ehóno Ruáingga lenguec añára góror mazé hoóide héen hoiyaré hoibálla. Bormar hókumotor planoré buzí faredde Ruáingga ókkolé aros gorér. Aziyar hóbor eddúr, mumkin aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.